Tes, dah. Cek. Shalom, Amang Inang. Sebelum kita mulai kebaktian ada lagu nggak biasa dinyanyikan. Marsiajar Mahita Jolo. Sambil memereng tuh slide. Kita belajar dulu lagu nomor 773. Notnya. Ayo tolong bantu. Notnya dulu aja, notnya. Di fa sol sol la si do sol mi do sol mi fa la sol mi fa sol sol la si do sol mi re si sol la si la sol si do re mi fa mi re mi fa sol mi sol fa mi re do re mi sol fa mi re do si do. Apa selesai makin anda? Ya dua ya. Mi fa sol sol la si do sol mi do sol mi fa la sol mi fa sol sol la si do sol mi re si sol la si la sol si do re mi fa mi re mi fa sol fa mi re do re mi sol fa mi re do si do. Tapi mah tah tengah bamen tronai. Ya, Tuhan matani ariku, hodo ale aleki, napati urpat nidaan, siapuli rohai, tungandul doho semoro si
Shalom. Horas madita salhutna. Amanginang adorak sudah mulai kibaktiata manang parminggota. Tabigima jo kor sian kor sekolah minggu.
Tapasonang maruhatta, muta mulai ma parminggota. Hami atas nama Perhalado, pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Suak songonima dihamu amanami inanami. Nama dohoti perminggu onon secara live streaming. Manang di dia pe hamu madohoti tuhat tama nama dongani hita saluhutna. Adorak suta mulai marhadaulaton marsaur do debata tapake matiki sangobas martangiang di bagasar rohata martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhata maret de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumopo langit, dohot tanoon, amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, dang au na punasa, poda na marsuruawi doi, molo ado mo nangise na mabay lomo ni rohani amai, boto nido taringo tupodai, manang na siya debatai, manang na hutataoni, siyan roha-rohaku sa diri, songon na nidot ni surati, akabatang aik na mangulu do mabaur, siyang pamatang ni napor siya diau, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata, nasangap jalan nabadia, diramoti jala digonggomi hodo huriam, marhite-hite to dimi, dibaheni hupangido hami nuang tuho, leho madihami pangoloyon, asa maras ni roha hami, mangulahon na nidokmu, songo pangolo ni anak tu amana, separarap maharajaumu, jala satabay ganuk bilangan ni akan naposea diho, asalam terbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Tapuji ma Tuhatta maret de mahita. Tangion hamu mapatik ni debata di mingguta sadarion ima siap patik parjolo sahatu patik pasapuluhon songonoma hatana disi patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi meraku pahu bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganamu jaladang jadi semuanamu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Botongaon, rodi na di Bagasan Aek, rodi Tanoon, yang gotunggabi si Sobaon, manang si Oluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni di bata, yang gosoture dalanna, aihona humma dosogot akka nama sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiaon ari minggui dinaono mari ma ulah hamu nasa siulomu alai anggo ari papituoni ari paradiana ni Jahoba di batadoi dang jadi humangula anggo dinasadari mana anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru roh di pinahanmu roh di pangisi ni hutani halak pe nama gibati hutam ai di naono mari do topa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhon di bahini do ubahe nai pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba di Batam di ho patik paonopon unako mamunu patik papituhon unako mangapuk patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasututu maralohon jongan jolma patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dan jadi haliangan ni roham dongasaripe ni dongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu behado padok ni debata taringot tu patik nasapuli odo audo Jahoba de Batam ninna de batatta pargogo na suhatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni ama-ama tupinopanna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar nyaka na sugoroha diau alai asidor hakku diakka nama ribu-ribu akka nama holong di roha diau naso mangalausi patiki ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sia Tuhan di bata lahom mau lahon patik nai ali Tuhan di bata saya pergugui mahami mau lahon abar tu patik mi amen tapuji ma Tuhatta maret de mahita.
atau potima dosata. Ali amanami jala di bata nami nani banua gicang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa. Dohop pangalas nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhiti asini roham. Jala sesa madosa nami sa luhutna. Ala ni pakokop ni anak hakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sisaan ni dosa. Adong do dihita si Tuhan ni malim na songoni. Nahudul di sihamun ni habangsa hatong amon di banua gijang. Di bahe ni tari bahe ni bana do panguluhan. Roji ujungna akan asadok rot tu di bata ditangyakon na sida do. Ido saatna hasangapo ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji ma Tuhata mared di mahita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat sian sada Samuel bidu 2 mamuka maesian ayat sada rodi ayat 10 tajahama di bagasan responsoria songonoma hatana disi dungi martangi yang masih hanna ninnama marululuk marohaku mida Jahoba tibuldo tadukku di bagasan Jahoba nahir tapsitududo pamangaku dopa akka musuku ubahin alas rohaku di pangurupiomi dang adong na badia tudoson Jahoba ay dang adong dukon niho jala dang adong partano batuan dukon ibataku unang saya dati hamuman yang anengaon hagi jangon unang ruah hata jukat sian pamangamuna ay Jahoba do di bata napuna akka parbinotoan jala ibana dumasing akka pambahenan marpenggolat do sior di ulu balang jala marhuwas hatogarud do akka naung madate akka nalobian na sailaon lahodo masari si panganon jala akka narapar hian marlangge-langge pola tubuhan anak pitu nahol hian jalan merus boti si torop anak hian Jahoba do nama bunuh dohot na panguluhon ibana patuatot tuban watoru dohot panakokon muse Jahoba do nama bahe pogos dohot mabahe mamora ibana payurhon laos ibana patibulhon muse ibana paheheon sian horpuk halak na tarjepol hian jala di patipul na pugusi siang gabbo lahu pahudulhut tulabung nyak kana sangap jala ditrupukon habang saha muliau tunasida ai Jahoba do napuna akka ujahan di tanoon jala di paujak di atasna hasianganon sai naramotan na do pak nya akan nya sianna alai sa paredep mado di bagasan hahulumon
yang go akka parjahati aidada binain hagu gosa diri marhuaso bawa Saina tuduk do baheron di Jehovah halak akkana mangalo ibana makuling ronggurna di benua gijang di atas nasida Jehovah manguhum akka ujung ni tanoon sugut jala lehononna hamuliaon turajana jala patibronna sugut taduk ni mesiasna ido sahatna martua do akan atu mangingon hatani di bata jala naupiosa amin tabuji matu hatta mared di mahita tidak koma hapur siau tai songona ya tidak kon dirongata sa hapur siau ni sado portibion rak mahita madok au porsia di bata Jehovah ido ama parguguna satu dusan natum palangi dotan au porsia Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasa sedai imana tubuhonis Maria nagabia biasa to di perbadia adoran suauan ido tuhata natumaon na birni di panghuman silatus namati terpajal do ibana di babu persusila natuat manatorun namana nungar babu tubuhon namana itu surgo lahun lusiamun di bata Jehovah amanai parbuguna suatu rusani isiba ibana pangula suatu tanah on maumi halak nama ngurudo namati au porsia to di perbadia jala dongsa dahuria nabadia huria hopani ala Kristen akan nabadia do dia san dosa do dia taina mando mulak manghulu sugut daging halak namate do dia nguluan nasura sudah amin. Tabigima kor sian punguan ina
Tapi gima titing di minggu ta sadarion. Horas mah dihita salutna. Tikting namasa dohot si pamasaon ni huriata perjolo pakkobasion. Sada guarni minggu dohot topik minggu. Guarni minggu tanggal 17 November 2024 sadarion ima minggu pa 25 hon dung Trinitatis dohot topik minggu na manahan rodi ujung ido paluaonna. Sada dua tikting naing marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma Alexander Octavian Sitorus Eskom M Ikom anak ni amata situa Johnny Franz R Sitorus SE tubuni inata Tiurlan Borunai Borhu ruas di Huria HKBP Keramat Jati Sianwek Makassar 2 dohot orana Revina Lupita Olivia Boru Siahaan Boru ni amata MG Mayor Siahaan tubuh ni inata Irma Boru Sibarani ruas ni GPIB Moria Tebet pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 pukul 00.00 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Distrik Walu DKI Jakarta di pasu-pasu tuhatama sakap pasarepeon nasidai sadatolu ulang tahun pa 70 tahun pasahaton ni huriata do ulos turuas nagonop marumur 70 tahun di hari Minggu sadarion tanggal 17 November 2024 di parmingguan pukul 10.30 WIB ima tu nyonya B Hutagalung lam sihar Boru Sibarani manang opung gianna kariti gonop ma umur nasida 70 tahun na di hari Rabu tanggal 10 November 2024 sian uik Makassar sada tatangnya kon ma anggiat nasida di leon hahipason dot gajang di umur Tuhan Yesus nama ngaramoti. 2 Romawi Dewan Koinonia 2 titik sada penutupan pertangyangan uik dohot sude kategorial di hari Kamis nanengro tanggal 21 November 2024 ima penutupan pertangyangan week di tahun 2024 marhite tiktingon huria manggokon tusude punguan kor na adong di HKBP Keramat Jati asa patubegehon endekor di penutupan pertangyangani jala dikonfirmasi ma tu sekretariat ni huriata mamuka tanggal 21 November 2024 nanengro sude kegiatan kategorial masohot majolo 2.2 magibati huria mamuka di hari Jumat tanggal 15 November 2024 satu hari Senin tanggal 10 November 2024 punguan inahanna borhaddo magibati huria HKBP Denpasar Bali distrik 10 Indonesia bagian timur na niuluhon ni inang padita Dr. Anna Ceha Vera Fakaribuan tatangyakon ma anggiat padalanan nasida tuhuria HKBP Denpasar gabe sangap di Tuhani 2.3 PHD Paropuan di hari Rabu tanggal 20 November 2024 pukul 10.30 WIB neng patupawan ni PHD Gabungan Paropuan disosokon ma tusude paropuan ni hurianta asa madohoti ulawani 3 Romawi Dewan Diakonia 3 titik sada berita duka cita di hari Rabu tanggal 10 November 2024 nunga marujungolu sada ina ima nyonya sibolon tami boru tambunan na hinabaluhon ni amata Vipin simbolon sian wik rambutan sada tatangakon ma anggiat tarapul roha nasida 4 Romawi nama ragam 4 sada nama kobasi manang payason
nahumaliang di gereja dohot patupaon bunga altar. Di hari Minggu tanggal 17 November 2024 naneng ro nama kobasi payason nahumaliang di gereja dohot patupaon bunga altar ima sian wek rambutan sada. 4.2 sumbangan parjolo di jalo huriata do pangrupion sada dus manang 5 rim harotas kertas HVS A4 70 gram sian keluarga nya rumah pea boru sinaga sian wek parserahan. Paduahon di jalo huriata do pangrupion sada unit AC portable manang penyejuk udara merek APA model 100209391 sian keluarga Kolonel LM Sormin Borugultum sian wek parserahan. Patuluhon di jalur huriata do pangrupion sada unit infocus dohot remote control sian keluarga NN. Huria pasaton mauliate tutulu keluarga na pasaton pangrupioni saya ditabahi tu hatama pasupasuna tu nasida. 4 Romawi titik 3 surat parmahanion eporus tu pilkada serentak 2024 anu mah ujau kami songonima saat ditikting di mingguta sadarion akan aso dicahao ditiktingon boima tajaha di WA grup wek tabe manang di website huriata HKBP Keramat Jati. Horas Shalom. Surat parmahanion di eporus HKBP lau manomonomu pilkada serentak 2024 nomor 1366 garing L17 garing 11 Romawi garing 2024 Peraja Tarutung 6 November 2024 Mandapoton nah hinaholongan Sude ruasni HKBP marhite amanami inanami padita resort di inganan nabe asiniroha dot dame nasian debatama na mangaramoti hamu saluhutna pinujima debata ama parasi rohai ala nunga tulus bangsota patupahon pemilihan umum na di ari 14 Februari 2024 na salpui nunga diojakon be akka wakil ni rakyat di tirket kabupaten kota provinsi nang pusat pe nunga diojakon be panggonggomita di hari 20 Oktober 2024 ima amata Presiden Jenderal Purnawirawan Haji Prabowo Subianto dohot amata Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka khobar tutonani debata tu hita huria toktong mata tangyakon Presiden dohot Wakil Presiden Republik Indonesia rapon sude kabinet dohot pangrupina asa dilehon debata bisuk dohot gogo dinasida laho manguluhon dohot mangaradoti saluhut rakyat bangso dohot negarata khobartu Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 1945 dohot Pancasila di negarata dohot mata tangyakon aka uluan dohot ruas lembaga negara na asing ima MPR, DPR, DPD dohot Mahkamah Agung asedengkan mardalan negarata di bagasan uhum dohot demokrasi nang hak asasi manusia. Saya dilehon debatama tusude partogita roha nama kabiaran mida jahoba jala di paholang manasida sian roha diri dohot pangahution baliksa di palumehon jala di patogu maroha nasida manarihon sandok rakyat Indonesia somaribar anggiat boy tatuju sita-sita ni negarata gabe negara na maju di tahun 2045 ima uju 100 tahun bangsota bangso na merdeka. Khobar tu konfesi ni HKBP tahun 1996 bidu 12 ditikina ikon pasahatota do songon huria hata panuraringon tu panggonggomita di hari tanggal 27 November 2024 naroon patu paon di negara tama tong sada ulaon nabalga ima pemilihan kepala daerah manang pilkada serentak di Sandok Indonesia laho mamilit gubernur dohot wakil gubernur bupati dohot wakil bupati suak songoni wali kota dohot wakil wali kota. Khobar tu hatani dibata disuruh dohita akana porsea asa manarihon dohot makarikoton hadoharon dohot hasonangan ni huta parmeanat tabe
Alanii masyarikot situtu di pilkada serentak 2024 tahun di Bangsota lahoma milit dohot manotopon akka uluan daerah na tungbalga situtu pakorona tu hangoluan di masyarakat di tirket kabupaten kota nang provinsi pe. Songon eporus ni Huriata HKBP Batak Huria Kristen Batak Protestan marhiteon upasat hami matusude ruas ni HKBP piga-piga prinsip namangi huton si Tiopota lahobat dohoti pemilihan umum kepala daerah serentak. Ima Parjolo tatangyakon ma pemilihan umum kepala daerah tahun 2024 serentakon asamaddalan di bagasan Las Niroha, Hademahon, Hatigoran, Haret Taon, rahasia bebas dohot haluaon sian biar. Paduahon tasigati jala tasulukiti ma sadenggan-dengganna bogas ni parange dohot pangulaon manang jejak rekam ni aka calon uluan daerahi. Tapilit ma calon naung taruji dengan sejarah pangulaon nang hadirionna dada holan alani aka janji kampanyena. Patuluhon songon ianakon ni debata do sisian ni Kristus hita tapaholang madirita sian sisip manang politik hepeng. Politik hadirion manang identitas dohot sian politik mamula-mula hita sadiri nang bangsota Indonesia. Papaton sudema hita naung tang mamake hak pilih tabe jala itap nina tarbahen dohot mahita gabe sitidangi na independen dohot netral dia ke tempat pemungutan suara manang TPS na jonok tu inganata asa denggan jala sitong proses pamilitoni. Palimahon tatangyakom ma dongata ruas ni HKBP na dohot di bagasan kontestani pilkada serentak 2024 tahun asa tutu situtu nasida gabe sira dohot panodang sibuat dame stidangi Hatigoran dohot parhobas ni masyarakat. Tabana luas hamuma ahu pasahat namangi uton digano pemilihan umum adongdo natar pilit adongdo nasotar pilit tahalason ala adongdo na olo parsidokot di pemilihan umumi natar pilit tajakon denggan nasotar pilit tajakon matong jala tahamoleatehon parsidohoton nasida tatangyakon ma na tarpilit asa dipatau tuhata nasida mangulahon ulaonna jala nasotar piliti asa dipatau tuhata manguduti ulaun nasida di bagasan pangaramotion ni tuhata di papirton di nasida mangado pisa. Songonima pinasahat surat parmahanionon manumunumu pilkada serentak tanggal 27 November 2024 naroon setoktong ma diramoti debata bangso dohot nagarata Indonesia bahen sangap di Goarna. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Padita Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Songonima surat parmahanioni sian uluatta upu Eporus HKBP naung dipasahat di tonga-tongani Huriata. Mauliate horas madihita salutna. Niliam mapertikia tu amang pendeta lahu pasatun ulus tu nyonya bi hutagalung boru sibarani nau 70 tahun siam Makassar sada Roma situa wekna. Jadi dia muakam nami di partikian di minggu tasadarion ala doksian ruas ni Huriata nama ulang tahun ima inang nyonya hutagalung boru sibarani natongon waeng naung dilihot tuhata umur nagok 70 tahun.
Jadi kami saluhukna inang sianaka amang inang parhalado huriata nadohot marlas niroha diari sadarion ya makalason pasu-pasu na pinasahat ni Tuhani Tuhamu boy sahatu partikianon na mangalehon umur nagajang 70 tahun. Jadi tangyang nami ang giyak ma tuaka ari-ari na nengro sa lam pargugu lam taba ng kahipason do umur nagajang musia dilehot tuhatay. Jadi di hamuinang arong do disod di parade uriata ulus nagajangin na si torop rabu ngalos marhiti ulus somma uriata manangyak ko na salam gajang ng umur ninang jala torop nang akapino parmo tu partikian nanengro asa songon padohan yakana tua-tua tong dohono tu hamuinang pirma pokki bahul-bahul patsalongan saya toktong mapir todim jala saya didongani Tuhan. Saya mesta batua maperlingguman ni si borok amat tadi batado cilihot tua oras mau toktong di parorot pasahata mima ulosot tuhoy nang las maruham. Tapi gima lagu pujian siankor paduan suara Immanuel.
Papuji mantu hatta marede mahita laos ta papu mapelian sada A dohot sada B. Oh
Kami ni dibatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras meta salut na kamangina. Hatani di bata turpuk jamita di hari Minggu sadarion. Di masian natar surat di Evangelium Matius bidu 24. Mamukasian ayat sia sahat rodi ayat 14. Songonom madidok hatana disi tapai hutihut ma. Dungi pasahaton nama hamung tuha porsuhon. Pola pusaon na do hamung. Gabi hosoman ni bangso saluhut na hamung alaguarku. Jadi torok matargasip di tikii. Gabe masih jehean jala masih hosoman ma. Tungi hehe malan panurirang pargap-gap mangaliluhon torop jolma. Jadi ala nalam rarat nasuuhum laptungali nama haholongan niroha di jolma gudangan. Alai na manahan rodi ujung ido paluona. Laos barita honot todo barita naulion na taringot tu harajaoni dilia portibion. Laho maka tidak koca tu saluhut bangso dukpei asaro ujungna. Ido sahatna. Urian itu hata hamunak kamanami nanami nahina holongan di bagasan goarni itu hata Yesus Kristus. Di topik ni mingguta sadarion. Di dok namanahan rodi ujung ido paluona. Orang yang bertahan sampai akhir akan selamat. Tuhatta Yesus do macuarahon paduhanon. Manang hatani Tuhatta Yesus do. Ima nagabe sada si paingot. Sunggul-sunggul. Tuaka jolma na perjulu di pasahat. Imaka sisiana do akan atorop. Duko jolo di Papua Tuhatta Yesus. Manang duko jolo di Surirakon ibana. Torop tuaka jolma akan aneng masa di tonga-tonga ni portibion. Tu partikian nanaing ro nanaing siadupan ni aka jolma na perjulei sahatu partikia tau penuai. Ala padohan ni Tuhatta Yesus berlaku sampai pada akhir kehidupan manusia di tengah-tengah dunia ini. Jala di pasahat Tuhatta Yesus padohani tetua sabui bangadupi akan naneng masa jala akka nanaing masai na pinasahat ni Tuhatta Yesus buema marsihohot marpus niroha di padonganio dohot di pangurupion ni Tuhattai. Bagaimana supaya setiap orang ketika peristiwa yang akan terjadi yang disampaikan oleh Yesus itu supaya manusia benar-benar dapat bertahan sampai akhir agar memperoleh keselamatan. Asa malua dinna Tuhatta Yesus. Alani molo piadong nanaing siadupan ni hita jolma na parohon ragamnya kana masa di parnguluon. Jala nama korhon hasusado paru kilo bolo di ngulu ni hita jolma.
Alayang godiakan na manahan, manang diakan na marsihohot, patuduhon nasitong maradupot tuhatay marhite na boy marsihohot di haporsiaon. Malua dosian akaragam ni parukilo ni. Jalanung nga di Papua, tuhata Jesus. Molo pero nabi naritahon na pinabuana, na pinasahat na. Dingulo ni Cholma, akan nanaing rodi tonga-tonga ni Portibion. Alayang ko tuhata Jesus di toktong dodonganan na. Ngulo ni saluhut Cholma aka nasay mangihuto ni Bana. Ngulo ni aka Cholma nasay toktong manguloy na pinasahat na tinunahon ni tuhatay. Maritahon aka barita-barita nauli na Bartolomeo ni Rohan ni Tuhani. Pabua adong do jaminan hidup na pinasahat ni tuhatay Jesus. Molo pe ikon memang porsuk dok siadupan na neng masa na naik siadupan ni Cholma di tunga-tunga ni Portibion. Jalan na laos idohata ni tuhata Jesus na parpudi sahali adorang so borhat adorang so mulak ibana tu banua gicang. Adok sada tona pesan na macayarga na pinasahat ni tuhata Jesus dukoni may bana mulak borhat ditadi ko Portibion. Imana didok na di Matius 20 ayat 20. Ai idama say na dong anakku dohamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Jaminan mangaleok pos ni roha tungulu ni hita Jolma na ditadik ko di bana di Portibion. Ala memang ngulu ni hita Jolma na di Portibion akan berhadapan dengan hal-hal yang tidak baik. Ikom mengadopi ragam niaka hapursuhon, ragam niaka hamaulod di tonga-tonga ni parnguluon. Imana binari tahun ni tuhata Jesus, adorak so di turpuk tahun, nga di pabuay bana, ahamananeng masay. Molo pihak kasisian nai, nagabi hasahatan na parjulo, tona, na pinasahat ni tuhata Jesus. Ala itu sudi ngulu ni kita aka nang manada. Ngulu ni kita aka na makaporsiay ibana. Songuni nang diaka na makatidakon. Dohot na makilalaho pabahenan ni tuhata Jesus. Parsidohot do nanaing donganan na. Sahatu ajal ni hasianganon. Anggo hajal ni hasianganon daktabo to partikian na sahatu dia. Malayang ko halak nasing saya di hatahom ma dunia ini sudah dekat akan kiamat dinna. Ada kadong bui di boto Jolma saya di hari dunia o kiamat. Ola tu hatai do na botoi. Alay mo lo partikian ni kita Jolma ya pasti akan berhenti. Karena kita manusia tidak hidup untuk selama-lamanya di tengah-tengah dunia ini. Tetapi selagi masih hidup, apa yang terjadi? Ado naneng masa, naneng siadupani. Dalam puasa pola ikon dohonon ni tuhata Jesus. Na ikodonganan na ngulu niaka nasay mangulahon lomo ni rohana. Dalam porsia duhita. Di padohan ni tuhata Jesus nakin di Matius 20 walu ayat 20 tahap porsiai di saya nadung anakku dohamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasiangano sudah itu hita maka porsiai ya teh dangadong ra naso maka porsiai emolo sudah porsiai pangaramotion ni tuhata Jesus bapangaramotion ni diri sadiri namara di patuduhon alai dangadong hita Jolma
akan naporsia madok. Saya tidak membutuhkan ya supaya Tuhan menyertai hidupku sampai akhirnya. Tangadong. Alai Tuhan ta Yesus nunga mangalehon jaminan. Mangaleho pos ni roha. Alanga di boto Tuhan ta tutu. Dung dita di konibana portibion. Gudang mana naik siadupan ni hita jolma di parnguluo di portibion. Jalanung ngatakas di boto. Jala di ida Tuhan ta Yesus sadiri adorang di portibio peibana. Ketika Tuhan masih tetap berada di tengah-tengah dunia ini, dia sudah melihat, menyaksikan bagaimana keadaan kondisi kehidupan manusia di tengah-tengah dunia ini. Dakolan akan adinggan alai beragam aka pangalaho na tubusian ngulu ni jolmai sadiri. Idu asa di berek Tuhan ta Yesus anggo aka pangalaho na pinatuduhon na pinatupan ni jolma ya memang begitulah perbuatan manusia yang tidak taat, yang tidak takut terhadap Tuhan Allah. Allah nani ulahon ni jolma pe di berek Tuhan ta Yesus do. Haru tuk tu ibana sadiri, tuk tu Tuhan ta sadiri. Adong do aka pabahenan na sulingganti. Adong do na makosomi, adong do na marsakap na naing mabahen aka hajahato na kana sulinggan sahat tu na pamateho ni bana. Adong do jolma di portibion. Jalan na naik siadupan ni sudi jolma ipe. Nga di boto. Adong do. Nekoroha porsuhon. Nekoro hasusan idobain na disurirakon dinubuatkan oleh Yesus bahwa peristiwa-peristiwa itu akan terjadi di tengah-tengah dunia ini. Masama ragam ni naparohon akasitaunon na dukdok di ngulu ni jolma. Songon na ni hatahon ni Tuhan ta Yesus diturpuk tahun nakin. Kalau sadong mamuse siak kita jolmaon adong didok nama si jehean, adong nama si hosoman, adong nama si late-latean, adong nama si pahata-hataan. Nasay patuduhon aka pangalaho na sulinggan maraduk podongan. Dan itu akan terjadi dan sudah terjadi. Karena memang nunga masa tungga diulah jolma na ni hatahon ni Tuhan ta Yesus na diturpuk tahun nakin. Na sinuruirakon ni Tuhan ta Yesus ujui memang satu partikianon mungkin selama dunia ini itu akan tetap terjadi dilakukan oleh manusia di tengah-tengah dunia ini. Jala diboto Tuhan ta Yesus do. Memang adong jolma di tengah-tengah ni portibion naso babiar do naso parduli tu Tuhan ta Yesus. Amolong nga mabiar para dupot Tuhan ta Yesus lang adong biaka pabahenan aka pangalaho do sikap na pinatuduhon ni jolma na sulinggan para dupon akadungan na jolma. Ito ba'y barani mangulahon na sopatut mangulahon naso sitok pedi ulahon jolma don waingon. Kadang merasa hebat dari orang lain. Na menganggap merasa enteng terhadap orang lain. Dalam memang semalam na muluarong aka pangalaho ni jolma ya, menunjukkan identitas kepribadian lebih tinggi dari orang lain. Mulu dihitaba halak batak. Saya somal mod di guari, aduh, didok, songoni tahiak kamanginang, sigijang roha, pagijang gijakon. Dalam mulut Tuhan ta Yesus mamereng, aka pangalahon ni jol mananeng masay muse,
Imana didok dari turpuk tahun na saya patuduhon kelebihan dohot hamalon na suparduli betu aka dongan na jolma na petingi bana selalu berusaha berbuat apa yang dia inginkan. Tung mangototoi petahoi na rekod boi bana dapotan obartuna pinangido ni rohana. Imana dipakai Tuhan Yesus di turpuk tahun istilah panurirang pargagap ninna. Mulu di hati Indonesia nabi-nabi palsu. Dakya diutus tuhatai. Dakya disuruh tuhatai jolma. Aka panurirang nagabi palsu. Tidak pernah. Alai datubusian portibiodo. Itu baik dipakai Tuhan Yesus istilai nakin panurirang pargagap. Jala akaima nanaing mamaritahon barita-barita naso sitong nakpe dihatahon do cara do hata nauli do hata naringgan do hata nalabok begion ni jolma. Eguarna mapanurak pargagap. Di molo di hitabatak ya, di buna pasugit ngahiyara tabigi pemanani dok datong so panurang pargagapon sibula huta inna tabo tudu sibula huta tiak kamangina mulu sibula huta selalu berusaha memecahkan persatuan di tengah-tengah kelompok orang Batak dengan berbagai cara yang indah yang baik. Alai ulonna lauma mula-mula hasadaon ni nasa huta ido bain na didok sibula huta pamula-mula. Ya. Jalan alau sima adong upasa ni hita halak Batak aka na tua-tua na parjoloi nama dok alahia di bege hata nauli hata nama cai labok alai pakorhonna patubu hagut turun do parbada di tonga-tonga ni parsauran ni halak Batak ima alani si pamula-mula hutau si bula hutau gabiadong matubu padohan yaka na tuat tadi kita halak Batak na parjuloi ya piltik-piltik ni hasapi do tabu begi tu si pareon ninna alai molo piltik-piltik ni hata patubu hagaoro ya memang si bula huta tujuan dapat tubuh hagaorod do di tonga-tonga ni nasa huta tonga-tonga ni parsauran ni halak Batak jala memang alani akahatai ma diba patubu hagut turun patubu hagaoron patubu parbada-badaon ala memang gudang do tubuh akka parbadaan holan alani hata dohot pakorhon ni hata mabahen na suligan ima parbada-badani jala pakorhon ni hata pe puido gabe tubu na masih hosoman ya, masih hosoman alani pakorhon ni hata ena masih haholong akyado alaya di hata-hatai nasada di hata-hatai masih sada ujung na gabe tubu ma na masih hosoman nomor badai ujungna dang masih tua be satu partikian satu ujungna erong dotong jolma madok songoni ya, berdomu itanurara mahita dahin na baik na jadi hari mai dia tanurara dang binoto lapatan na idok songoni sampai akhir hayat aku tidak akan bertemu lagi dengan engkau alani panggora ni hosom nama ceborat nama cebagas jala memang dunga terbukti di tonga-tonga ni parsauran holan alani hata do sudi gebe adong masa akan nasudinggan sudi haruar berhite hata dido gebe didok muse halak kita Batak do nama dokon holam maddo api do inna naso matutung pamangan nate molo maddo nasingi berbahaya hagut turun do ragam niak kana asing
Jala si pata hata nasitok pe di hatahon olo doarong madok naso sitong doi. Jala naso sitong gabe di pasitok sitong tong. Naso sitong gabe di pasitok sitong tong alai dang toho aima. Edo benda dong tong istilah ya. Sigudak kata dungi holak kata Nggoraja parhata, baru hebat. Ale mulu si gudak kata, do si pahata-hata, dohot holak kata angasingi. Nama korhonakan na sudigan na may ditonga-tongani parsaura. Jala memang bocir ni nasa na sudinggan boy do akka parbadan. Saya gumudang may alani hata. Toho do tahe kainakan alani hata. Dangala ni pamerengan, molo pamerengan, molo binereng, donga jolma, tar jurbuk do pamerengon di alai holong doro hatu si boy do. Alai molo siak kata pitor didok naso dinggana terjadi ma peperangan. Jala ima nanaeng barita honon niak kapanurirang pargagap nasi nurirakon ni Tuhan Yesus di turpuk tahun. Alai tujuanna mengaliluhon ngulu ni jolma ido sakapna asaunang bedioloi asaunang bedi huton ya, Tuhan Yesus nasinuru ni di bataro tu portipion asaunang di pauloloi jolma be hata niakka panurirang pargagap ay namanigay do ngulu niakka panurirang pargagap. Jadi ala pakorhon ni na pinasahat di panurirang pargagap na pinabuan ni Tuhan Yesus. Ima na manugihot tungulu na makorhon akka parsurion. Parsurion. Ala nido hita disungguli Tuhan tay. Asaboy toktong manahan, ya, bertahan. Marsitio patwa ka pangajarion na sitongi. Lumubi nasian hatani di bata. Jadi kon adong ma istilah namu se menyaring kata yang keluar dari orang lain. Nah, setiap orang yang mendengar perkataan harus dulu disaring dengan benar. Songon na manaring artinya manaring air kelapa seorang dohot. Iya. Aka sampah-sampah ni kelapai dialang. Mulu nga masuk aboy makorhosahi. Jadi mulu dang disarik kata itong pakorhon na boy dudang denggan. Alani ma muse dipaingot kita. Nak kita halak batak piak kau puta na perjule. Saya dipaingot do tua kapino parna. Mulu ma lau hamu manang natudia pihamu. Manat tamu manat unang tartuk-tuk. Nanget unang terhubung. Wah itu. Dia ma cergado si paingot niak kana tua-tua ta. Halak batak uji manat nang tertuk-tuk nangi unak terubuk tutu asa malua mai sian ragam ni parmaraan dohot hapor suhon na setok tongro mangelela mempengaruhi kehidupan orang percaya. Alai bohama saboy bertahan mengadupi saluhut nanaing mengugihon nguluta tu hapor suhot tu hamaguan. Dalam memang pencipta ni Edde, pencipta ni Kur pengadong melihat ya bagaimana keadaan kondisi kehidupan manusia yang berjalan di tengah-tengah dunia ini. Molo Edde nang gumalucang akalau ngatabo tu sudiat yak kamangina. Pencipta lagu ini melihat bagaimana keadaan kondisi manusia yang berjalan di tengah-tengah dunia ini. Dicipta honi mana matong Edde nang gumalucang akalaut rope nang hali suksung lau makaropon suluki alai bolo Tuhan parhata saut madok hatanai ko saut say saut dui. Itu berarti Tuhan selalu menjaga kehidupan manusia. Tung ahape tuksongo dia pe galubang naniadupan ni colma di tonga-tonga ni portibion, tapi Tuhan selalu menyertai melindungi molo dipatuduhon na adong posniroha maradup petuhatai.
ima natabereng nataida di pardalanan ni nguluta siyan na nisunirirakon na nidubuatkan ni Tuhan ta Jesus na setoktong do pemasa alay buado hita sa padohan ni topik ni minggu taon imahata ni Tuhan ta Jesus na madok na manahan rodi ujung ido paluon na orang yang bertahan sampai akhir akan selamat memperoleh kehidupan yang kekal. Kehidupan kita orang percaya akan berakhir kepada kehidupan yang telah dianugerahkan oleh Tuhan kepada kita. Ima hanguluan nasa leling ni lelengna. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah manami mauliate do puji-puji atok tongku sombakon rohanami tua dopamu. Di saluhukna tinggan di basamna saya toktong mangaramoti kami. Jalahu pakilalahok kami do ale Tuhan. Halaniasi do tolong ni rohami do. Nasay hupakilalahok kami mangalihun gugu, mangalihun hahipason doakan nahu hari kotok kami di mulu namion. Mauliati male Tuhan dinabui marpungu hami di lehoko partikia di hami ro tu bagas coromon laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai ala hodo toktong nahu sobahami di ngulu nami nabui patupaho salu na ahape narikot di ngulu namion. Ale Tuhan di parsauran nami dari sadario di bagas corom dinangro hami tua dopammu laho marsaur hami ale Tuhan uhamoletyo kami saluhukna aka pabahenan do dengan nibasami ale toktong do hami makirim tuho ale Tuhan do mobi marhite sian hatam na se toktong disungguli ho hami dipaingot to hami di pardalanan ni ngulu nami di tunga-tunga ni Portibion nagudang mangadupi ragam nyaka naso di halomohon rohanami ala hapursuhon ala kasih taunor duale Tuhan na masa di tunga-tunga ni Portibion alai pos dorohanami nekon marsi hohot tami boy patuduhon asitongan ni haporsiao do panadaw nami maradok poko asa boy paluomu hami sian ragam nyakka na masa jala toktong marpos ni roha hami manang nadidia pe hami dinamangulaho nakasiulaw pe do ragam nyakka nahu ulahami di ngulu nami pos dorohan nami nasay miyak ko toktong majaga hami saluna mauliate mali Tuhan di naung disungguli ho hami di partikian naro hami di bagas corop di hari sadarion lamar gugu hami marsi hohot tami patudo kaporsiaon nami ale Tuhan di bata Jakuba manami nang disaluhukna aka sakap-sakap ni ruas di huriami nang aka hami sudina ale Tuhan toktong doho pasahat tami tuho na di bagasan hagalion pargogoya ale Tuhan leopos ni roha asa boy na sida daw siyan ragam nyaka na niyadupan nay sungoni nang nadibagasan arsak ni roha ale Tuhan lehon pos ni roha asa toktong makirim di pangaramotiom mo pabua na hodo madungani mulupi mangadupi ragam nyaka arsa ni rohay suwak sungoni nang ruas ni huriam naneng marsakap ale Tuhan macalo pasu-pasu siyak komarhite pardungas saripion homa Tuhan na patuluson sungoni nang aka keluarga aka nanaing patupahon ulaw ni ang giat boy dinggan bardalat tu partikian naung tinotuhon na sida ali Tuhan nang di parsauran nami dari sadario di bagas corom adong do tungan nami na di bagas parsahito gabidang boy ro na sida ro tu bagas coromon marsaur do hoto ima inanami nyonya si torus boru sirait na siyan wek kramat jati sada inanami nyonya simbolon boru si majutak na siyan wek kramat cililitan manami we butar-butar na siyan wek tengah inanami erbur si torus siyan wek kramat jati inanami nyonya saragi inang situa LM boru si haloho
nasian wek di jantung pasar Rebo. Dohot inanami nopa buru si tumorang nasian wek tengah di bagasan parsahiton nasida. Ale Tuhan tuhodo pasahatami. Odo na bui margugo mangalekon hahipason na pamalupon parsahiton nasidai. Asa makilala nasida dihagugon, dihuaso, dohot diholong ni rohami. Asi maroham upasahatami daging nakto dinami tuho naktuak kapartikian naneng ro di naneng manguduti sude ragam niya ka ulaw ni ho manasay miyan mangalihon gogo hahipason diak kamanami nanami salubna. Asi maroham ali Tuhan upasahatami tangyang nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Papuji Tuhan ta para deta sian nomor 670 laus tapasa mapiliatam. Yesus do Tuhanku siko ko bawo
di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami nadi banua gicang hodo haroruan ni saluhut si lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami ma siyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulkon harajawmu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gicang say pinarbadia maguarmu say Roma harajawmu say saut malomon ni roham di banua tungaun songon na di banua gicang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madusanami songop panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor hon ma damena tutodim. Dia munakamanami na nami saluhut na hami na marhubas di hari Minggu tasadario pasahat to tuhita saluhut na. Selamat hari Minggu. Shalom. Amin. Namarulang tahun jolo may nangasa di jalang aka wasta kadungata.
Engge no